Amayi awawa mukuwaonawa sanaonepo kapena kugunda malo obisika amamuna wina aliyense pa dziko pano, ndipo pano ali ndi zaka 93 osakhalapo ndi tawelo special yakuchipinda. Ndikutanthauza sanakwatiwepo, kupanga chibwezi komanso mwachidule sanagonanepo ndi mamuna olo kupanga makhisi aja omwe inu ndi ine timapanga. Zitheka bwanji muja zikumera zipatso zapakati munthu nkutha zaka osazimva fungo? Abale, mzimayi uyuyu ndi ndani? Zinatani kuti adani ndi kulimbitsa thupi kwa mtunduwu? Nanga moyo wake wa tsiku ndi tsiku mzimayi ameneyu umamuyendera bwanji? Dini Studios khalani pompo pomwe ndikufuna kukudziwisani za mzimayiyu, ndipo omwe muli ku Joni musayiwale za Philip Katumba yemwe amatumiza ndalama ku Malawi mwachangu komanso modalirika pa rate ya 1 rand to 450 kudzera pa mpamba Airtel Money, Mukulu Mama Money ndi njira zina zambiri. Ayimbireni pa 081 375 2589 kuti mumvane nawo. Dzina lawo ndi Fatima Mali Tanzania Patuma. Sanangobadwa nkuyamba kupewa kugwira midaliso ya amuna chonchi ayi. Iye yupoyambapo anabadwa zabwinobwino monga muja momwe inu ndine tibadwira nkumakula. Anabadwa mu banja lovutika kwambiri lomwe amadalira khasu kuti adye. Sanaphunzire kamba kazifukwa zina, ndipo Fatima anaona kuti dziko lino zambiri zimaonongeka kamba kazikondi. Anthu ambiri ndi odwala matenda ampasilana, ma stress, nkhawa, bize ndi ana, kusakhala ndi ufulu okwanira chifukwa cha amuna. Choncho Patuma anabwera ndi plani yokwiya kwambiri, plani yomwe anthu ammuzi wakwawo sankayimvesa olo ndi pang'ono. No man is allowed plan. Choncho mamuna ayere, anjanje motani, alemere, achenjere, koma iye ansala yake imakhala sitaki. Mukiswahili muchichewa ndiye kuti sindikufuna. Choncho anakula ali ndi makolo ake mpaka msinkhu wa banja unamudutsa, makolo ake nkumwalira, iye ali nganga pa plani yake ya no man is allowed. Koma Patuma kenako anayamba kuona moyo ukuwawa maka akadwala popanda olo mwana oti amuthandize. Apano ndipo mwe anayamba kudziwa kuti muutomoni wa amuna uja olo utakhala okhetsedwa ndi tambwali bwanji koma muli timidaliso tosaonekera ndi maso koma kutsogolo timaoneka. Koma nanga akanatani anthu dera la kwaolo anachikhazikitsa kuti Patuma ndi no man is allowed, komanso tambiri tamame mwa iwowo tinauma. Choncho anangopitiliza zomwe anaziyamba kalezo, moyo nkumapitilira popanda kutchulidwa amayi kapena agogo ndi wina aliyense. Wanenedwa, wanyozedwa ndi anthu ammuzi, ena nkumamutchula kuti ndi okhwima, ena ati mwina ndi osabereka. Koma ayi, iye anangopanga chisankhochi chonena kuti mamuna asadzafike ku moyo wake nkuzamkhumudwisa ukakhala moyo wake wa tsiku ndi tsiku. Patumayu ati si okondwa kamba kuti palero amadalira kuti adzilima nkumapeza tizosowa popanda wina aliyense owathandiza, amakhala movutika maka akadwala. Ukawaona ndithu amaoneka ngati ndi mayi wa wina wake, koma ndithu olo dontho la mkakabele lake silinatulukemo. Iwo anaphunzira zinthu zingapo mmoyo uno, mwina inunso nkuphunzira nawo. Amuna amatchukadi ndi kuyipa kwawo komwe inu mmakudziwako, koma mumayiwala zoti mwa amunawa mulinso zabwino zochuluka kuposa nkhawa. Amasaka kukuchezesani, kukusangalasani kuchipinda, kukupangisani kuti muzilandira ulemu, kukuberekerani tiwana inu nkumaoneka ngati mashasha, kukuvekani ndi zina zambiri zoti audio yangayi sindingathe kuzitchula. Ndiye dziwani kuyambira lero wapeza mamuna wapeza golide olo atakhala ndi lova. Osayiwala kupanga share Patuma ndi kuphunzira naye zomwe Patuma anaphunzira.